Na, nang bol lou lou di ta. Bol chai chai le. Bol chai chai le. Ban ban um lou. Ban ban. Hi guys, it's me again. Welcome back. Hi guys, welcome back. This is Malun. Tumasanga la rating kibolna a, a host pa chu Mister Malun tuna hi. Tahsanna. A host a tahsanna chan pha na hi tua sum lang ka tham sa oi te. He. Tuni in lutna dingin, hung kitol uvin. Program hi kipan deh deh tan. Ei cha. Tuni in kilut ding. Lut deh deh. In neipi. Tuni in lut ding, in neipi. In neipi, amai hi. Pi Hoinu. Neipi na sei nom, in hi. Hung to, pi chom pha ga kyo ngai ve te. Ngai tu, ka boi. Kate, kate, kate. In hi na sah nauva hi, lha ijat ho na suhlut uva? Lha li hul te he. Lha li hul te. Room ijat ham insung hi? Room gup. Room gup. Wa. Anom e. Sum ijat ho na suhlut uva? Sum finance lang vang chu kei tu hilou jin ka hepo. Nang ipi a na pan a hile in sah na hi? Tha a. Tha a. Lungthim ta na. Oh, koi idea ahilou le, koi blueprint na man u ham? Oh, nang lungthim na man u a in hoi design na. Ka kikop soh kei ve. Oh, kipa um e. Idea share ka bol soh kei ve. Tuni in neinu, Pi Hoinu ahin. Ipi na sei nom ma pi le? Thil khat beh ga sei ta ti, dialogue khat beh ga jep ta ti. Ngai u dialogue ho chu. Pu Kamjathang, ma he. Sa pu. Program akipan hih lai in. Delhi a hon jong avet diu he, tua he Delhi a hon. Chaho lang khat i khat. Nang chu VIP ho sit ngam hai. Chu VIP seat ta kilou ve. VIP seat. Na bol dan na chu. Moto kikoi na. VIP seat. Na hoi u le hoi jeng nante. Bepa. Sum bepa. Khat ben sei ta ti. Sum bepa. Ni chang chu le a chom ta chu to ai. Jalo pa le sei ta ni. Ne min chu na ga ho yin pi. Special. Nei pa. Sei nom ti ma pu. Ajo phat le sei tang e. So te sei ding han ki kya kya ba. Sei chai. Jo phat te ding ku kan le to. Thangpi. Thangpi. An hon hon na. An hon hon. Thimna kona hai pian hon ding a hung ahi. Uni, an kam me ne diu ngam hai. In lutna an kam me ne diu ngam hai. Thacha ho, thacha ho, thacha ho, lang khai ka chu. Eh ha. Eh ha. Ni kina lhacha ho. Ban bana kahung u hei, lhacha ho lang. Tunia hi vohsa ne lou lou. A cha sila te ai ne di. Ana sa lheh jeng e. Bel khat, bel ni, bel thum. In kilutna. Bel nga kisong jeng e. In sahna di bon sum kinei lou. Sah eu te ne. A hau ve na. Hau mo. Ai, second thang te vang hi mai hi ve. Nang in na bol pha le sanga tam lou sun. Mi. In i sah le bon. Thei tui chon le cha bon kinei ji lou va. Ai. In sah jou jou va ta hi bel bel a vo cha kicho a kibol vang hi. In thang te vang hi sum koi na di va het mo mo lou tai. Thacha ho, thacha ho. Sa. Bel li ko ho no he, vohsa. Uita a. Mi 300 val in ne thei ding a ko ho no he. Ana sa mong mong e. Sa e. Pi ta pe chu. Mo kung ve. Bu kung chan lou le man ding a kibol he chu. Le kya man. A sa lo an chu. A sa vohsa. Meso. Ui cha vohsa. Tuni hi kei birthday party chu. Kei birthday party. Kamo, kamo. Nang birthday party a, na hon nan chu na ma. Ai, hei, hei. Vohsa. Oh, vohsa. Se hei tuni a special ni tha le ka bol diu hei. Chi vohsa ne lou ho ding a sa. Ne lou ding a sa. Chong vohsa mama. Chong vohsa mama. A color jong i vet le mo hoi hoi jing. A ka no a kilo a he. Chu le le bu. Ipi ha. Vohsa mama he. Chu color ga jat chu mena. Vohsa. Chilai pisa. Mi sa. Tui de chu. Mi non lou di che. Mi non lou de. Bu lai kihon in, mi lang a hon kihon in. Tui de, tui de. Ka vet dong la ka va masa e. Langa kho kivat vat, vat tot don dimset na la he kin thang te he. Boi lou he. Vat tot khu jan le kei di. In nei nu makeup bol dan he. Hoi chon na bol cha han ta o. Ka bol chai te. In nei nu makeup gu thim chai. Ning langa na bol dan he. Bol dim he kei a chu ka kalan kikhel lou. Na kang jep mi kati le. The person you have called is speaking. Iti jong hi ka de. Insung kha ve hung lut ning kating se nung la kona. Mala kona kilut lou lai hi jen, anung a kona lut na te. Yes, yes, yes. Hei ha, in nei nun khat na bol chai. Che room khat. Room ho them khat. Che room ka te le. Ahung lutna kon hung lut ning kating in vetsah vinge. Cha. Chula hi main door ahin. Main door la kon ahung lutna le. Chulang hin room khat aumin. Room khat. Room lentah khat aumin. Chulang corridor ahin. Kengkoh ho koina. Ngai hung lut kit na le langa jong room khat aum kit in. Room ni, bedroom ni. Kit le. Chulang bedroom thum channa aumin. Bedroom li. Nang aning lang kho hile kichi thei lou ahi na kho. Ken pamna konin. Kilut jou teng le hin vetsah tange. Ei ha. In neipu. Chai ta. Ani adi. Ta ani adi bo. Tha cha ho sang camera ka pa. Buni ha cha kit chu. Ha. Tong hi. Adu du ba ko. Hoi. Chu mari. Chi kei di. Mari di ka bai che. Bol han chu. Atu ma ke on. Hey ha. Ka va e. Me ka ve ka va ta. Ka va ta. Line. Vo Pathen chungnung tah Pakai phattheina nei lhau. Amen. An ne na ti le. Kineo ja na kile. Testing, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Facebook a live tai. Yo, khai le, khai le. Ram kipan doh la pha de ya. Ei, pi, pi tam. Kihet talou hi. Ting, ting. Chi. Atu. Ni na ang tao ko sin. Ngan lai vai mo a. Jing thei ta chu. Ni da na. Ti lo. Ha? Ka so lo le. School a kibol chai pia, hung suk kit na. Lo le chu um na hi de. Pat lo thei ta chu. Plaster. Oh, plaster pat pat. Pan ta le na. Office sunga chun um hi. Ang hau te ni na room a chun EPM. Ka lhai mo ba alu na room na chu. A stand na, alupna room a chu hong le chu lupna chung a um e ti chu. Chai lu. Apa mang? Tuni mau sei ngam lou. Microphone stand ka ngau. Microphone stand ka ngau. Kipan mo ta di ta. Bol de kima bol doh leu vang pha de dan sat dan chu. Sei thei lou chu. Na lou lou ham dan dan. Isi chunga permanent na. Hello. Hello, hello. Kipanna nei tau hitin. Amasan, hitabang phat pha eipeuva, tuni nikho geiya, hinna damna eipeuva, hatchungnung Pa Pathen chu thangvahna eipe masapen u ahi. Program kipat masang uvin, hilanga hin Pastor pa hin, chuteng le Village Authority Chairman pa hin, inseh tah langa hin topi dingin temna kahin nei in ahi. Kipa umin, hung khangthah mipi ho jong, inseh tah in ahithei ahile, amasang lang hi aha on lheh jengin, anung lang sangin amasang lang hi hin del del te ti jong chu kaga sei nom in, langa hin touna tamtah aum e. Chuteng le, jao um tah, Village Authority lamkai ho hihen lang, Board of Deacon ho hijongle, hilanga hin touna masanga kigongin, langa hin topi dingin temna kahin nei ahi. Village Authority member ahin, chuteng le, ahin, langa hin touna kadoh peh uvin, inseh tah in langa hin topi dingin kipa umin te. Kipa umin, program ho kipatna nei tau hitin. Program ikina thei diuvin chomkhat vei simlhahna hin nei kate. In thah lutna kin gol, nikho 9 May 2026 Saturday, aphat 1 PM, kin thempu Pu Lungkholal Pastor. Kipatna Pathen vahchoila, Houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen, chu mipin ding utin asao hitin. Kipatna tao hi, ken ho lah a Pu Tongvang in kipatna tao nei man tun tin. Aban teng le, lemna thusei hi Golhang Haojaman, aman nei man tun tin. Chukichai teng le, maicham sem hi, Pi Lhingjaneng Minu, aman maicham semna einei peh ding ahi. Maicham sem kichai teng le, kin thempu phat hi in tin, kin thempu phat hi kichai teng le, vahchoi la sah Nu Kimkim, aman eina kivop in tin, vahchoi la sah hung kichai teng le, houlimna. Hiche houlimna hi, insung mite, Village Authority, ahin koi jing. Amaho hung kichai teng le, abana hi, Pu te dol, Pi te dol, Mi te dol, ahilou le, insung mi pu te dol, koi hijongle, houlimna mang lou um a le chomcha cha, phat ilah thei diuvin, phat khat diuvin ahi. Houlimna phat ho kichai teng le kipa thusei hi, Pu Kamkhogin hung hi in tin, ikhenna la hi Christian la number 28, Pakai phattheina, mipi sah khom diu, phat chaina, chule ankong chunga tao hi, Pu Khulen Deacon hi ding ahi je. Hichu chu tunia kimanchahna diu ahi in. Themkhat, program themkhat akikhel in, kipa thusei pa hi, Pu Henmang joh hi ding ahi. Tuhin program kipatna dingun, Houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen ti chu bonchan dingun tin sao hitin, kipatna tao hi Pu Tongvang chu kan man ti e. ding ho hi. Tua hun hinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham. Tiu hen lang, amen. Nang tin thima kon soh a kon kipah hen. Thima kon soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupi nahi hen. Lei chunga kipahte chunga chang leng hen. Hosanna. Samin lansau hen. Mipi to e te. Pathen thangvahna nei te. Ei ngailu jing uva. Phatcha taonau isah diuva, taonau ngai isah diuva, Pa Pathen. Vana lungset le hepina sangtah nei sangin, tunin, nikho phatah, phat phatah neipeh u. Silai insung mite, dinga lenggam man dinga, lenggam man dinga sa in, nangma nga lhan lou le in du ma koi ti gel lou le pia. Hiche program kan kibol u Pakai. Hallelujah. Midan in puitu ga. Pan thei thei le koi jal ga kipah uvin. Hallelujah. Sam in min lu ko ba u hi. Pathen tunin pa sila hin tu ko ba u jing. Chate cha hin, wa sa sa te hin. Sei ding hin Pakai. Ma cha lam ki cha na man ni ki na. Pha na jouse sung Pakai. Lam ko mai sui thei um na na man ni da na. Pha na jouse lom ta na man thei le na man ni. Bang ta jo le chan na min. Nangma na tu ngai cha na ma hung ko sen. Wa pum pum panpi ngai la. Eu hin ko Pakai Jesu Christa min a kong tao hi. Amen. Kipa umin, tun lemna thusei Pu Henmang kahin kou ahi. Pathen in phat hoi phat pha eipeh. I gamsung boi hen lang, hahsatna tamtah toh lengkhom jong le, nikho phatah eimusah nai leng tunin, hilai a naote ni Pathen phat eiboh jal a, in thah khat tundoh theina ahung channa chu hon a, Pathen koma kipa kiseina, kin ahung gonna hon a, khosunga nu le pate, pi le pute ho, tun le bonchauva, amani ngailut hon sese, in kou khom nau. Kisu thei tauvin, chan khat chan khat ichan soh Pathen kathangvah e. Chuna bana, ikikhop khom thei jal uvin, insung mite ho, tua lam sanga konin, insung mi sese thalheng in, kangailutnau sangpen in kahin dem cheh uve, ti chu kahin sei nom in. Lemna thusei iti teng le, eiho pao hi iti ham, milim pao a koi sei ahile, ani thei toh ka sei dan khat aum in, eiho hin. Asangpen a sei dinga chu, kangailutnau sangpen in kahin lem uve, ti kalval chu sei ding chu kagel lo thei. Ti chu hi sa, ka lim so kei ve. Chuna bana, hung lut ti le chun, kei chu kana, ka hung lungvai ding. Kikhotsahna chu kana pat ahi. Chibai kabol kha lou ma le. Tuna kom sa pa ding chibai hin bol in kati. Kakipah e. Kipa umin, tun program aban chan lou hitin, tuhin maitam sim phat, ahin kilah dingin Pi Lhingjaneng minu kahin kouvin ahi. Maicham minu nahin min doh thanin, maicham semna jao nom mai le nang hin, akikoi jin, hung koi thei hi, chu kan hetsah hitin. Tuhin, in thempu phat hi sao hitin. Tun, houbung pastor pan, aman iti lam dola ipui diu ham, aman aphat hin la dingin, ama phat hin pen ahi. Hello. Jailang le inkot hon hi ti mi uva chu kei chu ka nop a. Inkot hon nasa ti dang ka ti hin. Amasan, hitabang phat pha, phat hoi, nikho phatah eipeh uva, phat chungnung Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, sopi, U Haokholal, Insung mite, aji achate, amoute din in loupi tah ahin sah u. Pathen mina thilsoh ding, Pathen mina hondoh ding, Pathen mina inkot hon ding ti lung ahin nei jou a. Sopi u le nao, sah lhanga, mun chom choma kon hihen lang, houbung sung khosunga kona hijongle, ngailut sangin kou uva. Hitabang phat ho mang thei a i um jal uvin jong, avel in Pathen thangvah in um hen lang. Amasapen tah in, kot hong masa u hitin, kot i hon chai teng ule, chomcha houlimna i man uva, jolang teng le, in thilsohna, in kot honna nei utin, achai teng le, thilsohna taona i nei diu ahi. In kot hondohna thucheng sei u hitin, Pathen in van thamjol thu apeh a, van kot jouse ahondoh a, vantilte bu neh van anchang manna chu Israel te neh dinga goju banga ahin jusah banga, tunia jong hiche kot hi i hondoh uva, asunga hung cheng dingte Pathen in an neh tui don ning sena apeh ding le lutna le potna a aneina dingu, chule Pakai jal a lungmonna inchenna anei theina diuvin, keima Pakai lhacha Pastor Lunkholal Kipgen in, hiche kot hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hiche kot hi hondohna kahin nei ahitai. Chuteng le, alut thei chan lut utin, asung lang i vet diu tante. Hiche gabol diu jong hi amun hi anoh cheh suh in, chuteng le, ave nom chan in, insung lang i vet diu tante. I gam u aboi jin, gal le tol in i juvin, lungdong lungkham a i um uvin, Pathen in hiche kho neocha, houbung neocha damna eipeh uva, phatseh a ama anga kipana maicham i sem jing uva, in loupi tahtah i bol thei ho hi, ichan geiya Pathen in ngailut i sah u tam ti ho hi, phat masang in gaseidoh nom uvin, tunin jong sopiten hitabang in loupi tah ahin sah u i gel a le, kipa lou thei ahipon, in neite chunga jong kipa thu in sei uvin, chuteng le mi tampin in lut hi nilhah pung 5 pung 6 lang teng le eikou jiuvin, tunin vang i gagel a hile, in neite lunglen tah a ken uva, lungna chimset a in lutna, in thensuhna kin hi abol uvin, ankong thupi tah jong abol uvin, chuteng le nisa noiya hitabang kin loupi tah in gonjal uvin, in neite tunia hitabang kin loupi tah in gom a, in neite jal in Pathen i thangvah uvin, in neite chunga jong ibonchauva thalheng in kipa thu kahin sei jin ahi. Deuteronomy bung 20 chang 5 kahin simdoh nom in. Chuteng le vaihom loi jin jong mipi jah a chu thu asei uva, hitia asei diu ahi: Mihem koi pentah hin in thah akisah a thenso louva akoi jam? Hitobang mihem chu aum a ahile, a in lama akinungle kit tahen. Achuti louva ahile, galmuna thidenna anei teng, a in chu midang dinga kithenso ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Israel te dan dungjuiya in kisa, in thah kisa hi thenso ding, thenso tei ding hi ana chepeh u ahi. Pathen thu in simdoh tauvin, thenso lou in neipa gal a kona ahile, galmuna thidenna anei ahile, a in chu ama chang thei talou, a insung mi chang thei talou, midang dinga kithenso ding ti chu Pathen thu a ihin uvin, in simdoh tauvin ahi. Tunin eihon vang Pathen chate ihinauva, Pathen mina thilsoh tei ding ti hi ichepi u ahin, tunia insung mite hitabang in loupi tah ahin gon u, Pathen mina thilsohna, in lutna kin loupi tah ahin bol u hi kipa um tah ahi ti chu avel avel in achung uva kipa thu isei uvin. Sam 127 chang 1 le 2 lai le, insa a Pakai apan lou le, insa hon mohseh a asah u ahi. Khopi ngah a Pakai apan lou le, kho ngahpa mohseh a jalhah a khovah ahi, ati kit e. In thah khat kisahdoh hi Pathen panpina jeh. Tunin insung miten hiche in ahin sah nauva hi phat chomkhat seppi hung lut ding ahin, kisuhkhana thei, kitohkhana thei a kona jong Pathen in chomkhen uva, hiche in kisahna Pakai apang e ti chu ahi. Boina jat chom chom ho toh Pathen in chomkhen uvin, chuteng le in kisahna sunga, in sunga lunggel lungkhamna ho toh Pathen in chomkhen uva, kipah tah a Pathen a kona, Pathen henga insung mite maicham asem jing diu katahsan in, hiche in neite naote hi pachatna khat jong kapachat in, maicham sem jiuvin, la asauvin, a insung potchauvin la asauvin, keyboard aneh uvin, ulthen in maicham asem jiuvin, kei jong kaga jao jap jap jin nomtah ahin. Tunia hitabang in ahin sah nauva jong Pathen henga tao diu, Pathen koma maicham sem u, Pathen sum le pai mu theina neipeuvin, ka insah u kajo theina diu Pathen koma tao diu tahsan uvin. Pathen in ataonau asan dan a tunia jo a um a Pathen mina thenso thei ding aum jal in jong, hichan chan geiya insung mite hin puija avel in Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le insung nei, in neite ni, sopipa Lalboi ahin, hoinu hijongle, insen ahin sem lhonin, mathim tah in aki insol lhonin, genthei hahsa tah in pohna man lhon kahe in, thing le song jong ana kibol khomin, kum khat jou langa hin lung ahat in, thing jouse chunga lung dimset, jou kal jouse chu iti athah in, jou a jong kigeh thei pon. Amani nupa hi kichen til lhon a, jou a kem kisah lhon a, geh lhon a, sun teng le phei le aloi, aloi, aloi jeng lhon chu akitoh lhon dan chu kati hi na. Midang kigeh thei chu amani geh lhon a, athah lai lai kikhut to lhon lhon chu la kahe. Jou kol jouse chu iti thah ahi. Gampheng a lung um jeng ahi. Hichu ahin, naote ni hi, kitoh tah in kho ahin mang lhon. Amau hinkho hi sei ding tamtah um chu. Mi themcha hi vang uva, mi som kilheng ji. Achate toh anu, ajinu abon a kiseusah uva, apau hi jalsa panga, akitolsah a. Mi school dada kona, ahoi pen a kilheng ji vai. Ana ma nu nang kipa um tah ahi ven. Tunia, Bible chang khat in simdoh kit nom uvin. Ijeh inem itile, Pakai chu kiselnan nanei jin, Hatchungnu chu chenna nanei tai. Nachunga thilse hung lhung lou ding, hahsatnan jong naponbuh hin pha ponte. Pathen in thu phatthei boh hen lang, tunin in neite sopite ho, adeh a in neipa, Pathen thu in sim bang uva, Psalm number 91 chang 9 chang 10 in seinau banga, Pakai chu kiselna nanei uva, Hatchungnung chu chenna nanei uva ahile, nachung uva thilse hung lhung lou ding, hahsatnan naponbuh ahin phah lou ding, Pathen thu a kona imu ahi. Tunin insung mite, chate ho nahiuvin, moute ho nahiuvin, chuteng le in neinu le in neipa nahiuvin, achesa phatna hinkho naman nau, lung kitoh tah a inchen nasem nau hi lhaso louva, malama jong lam najot uva hinkho naman diuvin jong tunin Hitabang Pathen a kona phattheina chan diuva hi, insung mite iga tilkhou nau hintin. Sam 133 a khu ipi imu uvem? Vetan, sopi le sopi kipumkhat a achen khom teng, iti phat a pha lunglhai um hitam, iti nom a nom hitam, Pathen thu nasei ahin. In nop le nop lou hi asunga chengte thu, asunga chengte chunga kingam ahi. In jong ahoi jeng. Hitabang in ga kisah mo ding ve lai le, ijat lut ding hitam, sum tampi asumang kit ahi. Pathen phattheibohna chan le sum le pai hol jeh jong athem uvin. Chuteng le na ahin toh jongle, abonchan in na atoh uvin. Athi jong akihe jeng u, ache jong kisep jeng u. Kisan geiya na atoh. Talent neitah chate jongle, in neipa jongle anei jeng u. Tunin hitabang in hoitah isah. In nop le in nop lou chu insung mite chunga kingam nai, in jong anom in. Tunin Sam 133 a isim nauva chu, ven, sopi le sopi kipumkhat a chen khom teng ati. Tunin naote ho nahiuvin, chate ho nahiuvin. In nom tah isah uvin, asunga jong nom tah ichen theina diu, lungkitoh tah in hinkho iman ding ati. Tunia naote ho, chate ho, chuteng le moute ho nahiuvin, nabonchauvin, Pakai minin kahin tilsoh kei uvin ahi. Proverb bung 13 chang 19 na. Deichat khat kimolso hih. Deichat khat kimolso hinkho a dinga lungna chim um. Thuchih bu a mu. Leng Solomon in ana sei chu. Thuchih. Vannoiya miching pen, mithem pen pan ana jih e. Mihem in lunggel ngaito tahtah inei. Lunggel ngaito neilou koima umpon. Lungtup neilou koima umpon. Deichat neilou koima umpon. Mihem hinkho a hi deichat ngen, ahiloule lungtup ngen mihem in akinei jin. Ahivangin mi jouse idei akichan pon. Mi jouse ideichat akimolso thei pon. Tunin vang, hiche in neipa, in neinu, in neiten hitabang in sah ding lungthim a nagel uva, damsel a jona nasah u hi, in neipa jong alungna achim ding katahsan in, in neinu jong alungna achim intin, chate tute ho jong alungna achim ding katahsan in. David in hiche lai a jong tahdoh tauvin, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi u ahi. Kadah in, hoiya kona eipanpi u ham? Thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi u ahi. David in ana sei. David itobang ham ihet uvem? Leng thupi tah. Chapang cha a leng a hung pang. Jesse chate lah chapang pen tah, neo pen tah. Leng ding jong kigel ponte. Ahivangin Pathen a dingin ima aimo umpon. Pathen in leng in ahin tuvin. Ama leng ahi sunga, anam sung uva ding ipi ipi abol u ahi, Bible isim le akimusoh kei jin. Leng khat chu nei le gou jong tampi anei jin. Sada dangka jong nei jin tin. Gam le gou jong nei jin tin. Sum le sel jong nei jin tin. In hoi tah tah jong nei jin. Leng khat anei jin mai thun. Tulai eiho MDC khat in jong nei le gou tampi pi anei jin. Igel a ahile, David in ipi nei le gou sa geiya nei ding hitam? Ahivangin kabol thei jeh, leng kahi jeh, kei jeh a thil kabol diu ahi ti khat jong aumpon. Pakai a kona eipanpi u ahi ati. Tunin jong in neite, eipanpi Pakai a kona hung ahi ti pa hi banner le jong itahdoh uvin, ilungthim uva jong ichin jing uva, hinkho iman diu ahi. Tunia insung mite, ahung kikhom mipi ho jousen katemna u ahi. Joshua in ipi ana sei em? Bung 24 chang 5 chu vet na. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi. Tunin adeh a, Pathen in atundoh insunga mipa, in neipa chun Joshua banga kaji kachate ka insung mite toh Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati banga hi. Tunia in neipan jong nasatah a pan nei la be kit dingin jong, tuni hitobang in loupi tah nasah doh a, nalolhinna chunga jong, nabana dingin jong, sopipa, in neipa Pu Lalboi, Pakai minin kahin tin kit in, achaina lamin, Matthew bung 21 chang 13 a chun, ka in chu taona in kiti ding ahi. Tunin, Pakai Jesu Christa leiya ana len laiya, Jerusalem bou in asuhtheng ni a ana sei ahi. Hijongle tunin, tahsan chate adingin, i-in u jong hi, Pakai lenggam ingahna diuva akisah u ahin, eihon ija diu angai le. Tunia, Pathen mina kot jong ihon doh u, Pathen mina jong ilhan doh kit diu. Hiche in hi, achengten, chate ho ahin, in neite hon ahiuvin, in neinu le in neipa ahin, tute hon ahiuvin, in hi ija diu angai. Taona in kiti ding, ka in chu taona in kiti ding. Tunin maicham isemna in, lungmonna in ahi ding angai ding. Tulai, in hoi tamtah akisa. Asunga cheng, insung mi akitoh lou ijat um ahitam. An le tui jong phaten ithei lou ijat um ahitam. Igamsung lou, ilhangsung lou jong um ahi. Tunin insung mi ichih thei ding. Chingthei tah a hinkho iman uva, inchen isem diu, Pathen a ding imacha a imong poi ti hi, tunin imit toh beh imu uvin. Mabana jong hiche sanga hoijo jo, phajo jo, Pathen in damna eipeh uva le, Pathen a dinga ipi a imo um am? Hello jong lamdoh theina Pathen in eipeh uvin tin, in hoi hoi jong sah thei ding Pathen in eipeh uva ahipon ahi. Hiche in hi ija diu. Mi tamtah in, Pakai lhacha ho khat in athensoh, Pakai lhacha ho khat in Pathen mina alhandoh in, in neite ajal u ijat um ahitam. Ju le sa kinehna in ijat um hitam. Ahilou jongle Pathen deilou thil kibolna in ijat um hitam. Tunin vang, chate ho, Pathen mina ithensoh, Pathen mina ihondoh diu hiche in hi ija diu angai. Ija uva, hinkho iman thei diu. Pakai lenggam natohna a iman diu. Pakai Jesu Christa hung kit kah a, ama ngahna dinga in isah u hi isuhboh lou diu. Hihi insung mite, tunia in thah ilut diuva, insung mite iga kikhona uva, iga sei u hintin, tamtah kahin sei tan. Ala houlim nau hi chan chu hintin, seikhel seival um intin, seikhel seival um jong Pakai min kingaidam utin, isei kha u khat le ni uva le Pathen in, insunga hung cheng ding sopite, in neinu le in neipa, chate tute ho jouse a dingin Pathen in phatthei boh tahen. La khat isah uva, Pathen hi ngai bonchauva, Pathen thangvahna inei uva, insung mite dinga itao diu, tunia Pathen mina ilhandoh diu hiche hi, in dinga itao diu ngai jing ahi. Pathen henga hiche in lhandohna, jon kot lhanna inei jouvin, tun Pathen mina lhandohna inei diu hinte. Christa thisan jal a sopi deitahte ho, tun hiche in thah le asunga hung cheng ding in neite chule thil le lo ho hi Pakai in asuhtheng a phatthei aboh ding le Pakai in neipa a apan a chenna le kingailutna nei a Pakai in achenkhompi uva, Christian insung nomtah chu ahung hidoh theina dingin, Pakai lhacha keima Pastor Lungkholal Kipgen in, hiche in thah hi, Pathen Chapa Pathen Lhagao Theng Pathen mina, thensohna le lhandohna kahin nei ahitai. Chule ahung cheng ding insung mite hi Pathen in phatthei hin boh jing tahen. Pathen vahchoina la khat sa u hitin, ibonchauvin taona ngah u hitin. Tunia insung mite, hitabang in loupi tah ahin sah uva, hitabang kin loupi tah abol thei jal uvin, amasan Pathen thangvahna nei soh kei u hitin. Chuteng le abanin, tunia ithenso, hiche in dinga itao diu ngai jing ahi. Nei le kahna kona Pathen ahuhdoh a, gol gotwi, chuteng le huise gose ho a kona Pathen in ahuhdoh dingin Hiche in dinga i tao ding angai jin, in neite tahsa le lhagao a dam theina ding u taona neipeh ding angai jin, Pathen lhagao umpi jing nei thei ding taona manpeh u hitin, in tamtah hi, in hoi tahtah jong, jan imut theilouna in aum in ahi. Senapati a in khat aum in, 30, 40 ahin, koimacha ajan geh thei poi. Ajan geh, mi ageh ahile, eimusah thei pouve. Ipi ham akihe poi. Hitabang in jong chu um in ahi. Tunia Pathen mina ithenso hiche in hi, in neite a dinga lungmong lhamong a kicholdo nau in ahi a. Mihem ihinauva, mang jong inei jin. Mangse mangpha jong imat jin. Mangpha pha mang ngai amat nau hithei dingin jong, Pathen henga ibonchauvin taona nei u hitin. Itaonau achaina hi, tunia kin kibolna a, gan kithana a kona hung kiladoh sahoi, chutile dangka a kona insunga minu mipin maicham ahin sem hihen lang, sopi u le naovin maicham ahin luidoh, sum le pai ho jongle, hiche jouse lhandohna le ibonchauva itaonau achaina keiman kahin sem ding ahi. Na phattheina abangchan simin, Pathen jana ibonchauvin ding u hite. Hinkho tuipi kilom. Kibeh kha thu thu ding. Mangso a kingaito a na lunghan e. Mangso a kingaito a na lunghan e. Na phattheina jouse abangchan simin. Na phattheina jouse abangchan simin. Pakai thilbol cheng chun kinsah inte. Pakai thilbol cheng chun kinsah inte. Na phattheina abangchan simin. Receptionist, reception a to hoi bui la la jeng uve. Nangma nga maicham sem jing ka tua. Hiche sunga jong kipah thalou ta. Nangma nga maicham sem jing thei ding ahi. Chate tute hoi neite nangman. Lhagao a nahung limpi soh kei in nakoma kataopi kit ahi. Tuni hitabang kin loupi tah kibolna. Hiche in loupi tah kilutna. Pakai, sunga in neinu, in neipi. Kanu kapi din maicham ahin sem. Hiche kin a, ngan kithana kona kiladoh sa hoi ahi. Dangka a kon hihen lang. Sopi u le nao in maicham hin sem chin dangka ho jouse hi. Nangman phatthei naboh a. Mi masa ho maicham sem nangman nalunglhaipi a. Ataonau nalolhinsah ngei bangin tunia. Ka maicham sem ho jong nangma anga. Gimnamtui banga ahung lhun a. Pakai kataonau lolhin ahi theina dingin. Hiche maicham hi nangman phatthei naboh dingin. Kalhachan, nakhut thenga hin lhanin nakoma kataovin ahi. Nachate ho jouse, nangma thangvahna kahin pe khom uva. Mabana insung mite, adam theina diu, ahin theina diuva kataonau ahi. Tunia namina kathenso hiche, in dinga kataonau hijongle. Kathumnau le kataonate ho jouse hi, eihuhhing uva hatchungnung pen, ka Pakai Jesu Christa minin, kabonchauva kataonau neisanpeh un. Amen. Chan chu keima phat hin tin, kot ihon ngal jeh u chun, kot sunga galut ding chu angai jin, in neite ni ahung doh intin, chuteng le, deacon ho toh hung doh uvin tin, chairman pu toh, khatvei galut ding kati, na, kot kihong a kilut lou chu thei pon tin. In neinu le neipa jong hung doh uvin lang. Thah lutna, in thah lutna. Sunga lut ute. Hei, chena lutna. Ngai room khat. Tuna lai corridor hi. Ngai room khat, room ni. Len ma liang in. Ngai room khat. Chaphat teng le langa potdoh na um pai pai. Chu he, chu lang he nung lang di tai. Langa hi, my common room. Another room. Bedroom nga, na pi. Bedroom nga, chule common room khat. Kot kiom ngal a, khat le ni beh ka sum lut lou, so hoi lou ja ka bol lou hin. Room gup ahi. Ga het ni ba room gup ahi, mai mai ahi. Ima phat man sa tu tante. Kipa umin, Minister pan phat hoitah in eilo peh uvin, in ho jong cha peh in um louva, jona inei thei jeh un, Pa Pathen thangvah nei peh uvin, ama jong Pathen in phatthei boh jing hen. Tun program aban cha lou hitin, vahchoi la sah, Nu Kimkim, tun aman aphat hung kilah dingin kahin kouvin ahi. Tuni nikho a amasapen a, hiche lai kanute, kagangte, in muna, hitabang phat hoitah ahilouva ahile in hoitah, kani le kagangte, ahin tundoh ho hi vetna hile, Pathen jal ahi jeh in, Pathen chu thangvah in um hen lang, kei jong kakipana jal in, kani le kagang, chule insung mite jouse a dingin Pathen vahchoina khat kahin sah nom e, genthei a kataona hi tina hi sa. Genthei a kataona hi, ka Pakai jing eisanpeh tai. Kachan dia lomlou ami phattheibohna. Tunin kamu chen in aloupina athilbol theina. Kei dingin kipana le lunglhaina ahung soh jou tai. Aloupi in akidang e Pakai. Hichan chan ka insung u neipuisun. Lungmong damlong thalong hijeng jongleng, navangbohna kachan simjou pouve Pakai. Jan thip jan, jan lai kila, kataona o sang jing Pakai. Kavaikon vaihun nangin neihetpi in. Bel ding neilou hinkho, lunggo hilona jong nahe nai. Mite din ima hilou, kei dingin aloupi pen e. Aloupi in akidang e Pakai. Hichan chan ka insung u neipoisa. Lungmol kamlhom thalhom, hisen jongleng, navangbohna kachan, simjou ponge Pakai. Natun chanvo neipe aloupi e. Singsom homi chengto, namin kahin thangvah ui tuni. Jalai ko khel lama di, nei umpi jing un o Pakai. Aloupi in akidang e Pakai. Hichan chan ka insung u neipoisa. Lungmol kamlhom thalhom, hisen jongleng, navangbohna kachan, simjou ponge Pakai. Navangbohna kachan, simjou ponge Pakai. Kachai laisah teho, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen. Kipa um lheh jengin, Nu Kimkim, hetkhel louva hile, kapi teu hile, kilom in, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuhin houlimna pantau hitin, masa a houlim dingin, insung mite koi houlim diu ham, aban bana houlimna phat kilah diuvin, kouna kahin nei ahi. Microphone stand hi iPad kong makhai kong isu nung ahi. Stand nung ding lam di ki di. Phat pha, dan pha, dam ding, ei musah u. Masapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ka ngaiton, hitabang hi kimu dem, kimu hih dem. Chule, boldoh theina dingin akitongdohna dem hi. In kansah uva pat ahin, phat sese ahi. Ka kipat uva ka lunggel ngaito chu tuni hi kamu pha, kamu pha lou hel behseh ahi. Kei kigelna chu, ahi tip jong hilou ding. Chate ho room a katup dom dom a, mun khat a ga lutna thei mai mai chu sem ding. Hichu kei kigelna kon ahi. Ahung kitoh pat le, ahung kiche le. Tunin, laiya banner vai tah bang un, kitahdoh bang hin. Gel pha lou, ngaito pha lou chu. Vana leiset sempa, Pakai a kona, phattheina, tohdoh theina, boldoh theina chu kachang uvin. Hijeh a chu boldoh theina eipe pau chu. Khat le ni seh, kikopma ahilou le, program kai ho phat toh, haosa upa khat le ni toh, insah inlang khat le ni toh, tabon in chu. Inei in atoh lou vangin ilungthim anom pon. Aho ho dingin imacha hih jongle, eiti dinmun a dinga chu le, amanga jong kana mat lou hi. Khang khat a dinga, cholel kalval a kitong hita jeh chun, hahsa sasa hijongle, Kaji toh, kachate ni toh, mun soma um chate ho toh kihou khom uva. Inu te dol, ipi te dol, ipu te dol, ipa te dol, igam te dol. Sah le lhanga, tute a dinga apute, kachate a dinga apute, khosunga dinga jong ja um tah, houbung lamkai, khohaosa, village authority member, chuteng le sah le lhanga loi le hon. Kipa khompi ding, ei kipa khompi ding chu, kou khom them ding program gong ti chu kagel uva. Hiche program a dinga hi sopi le nao tampi jong kakouvin, kaloi ho hi, mi ni ham sese kaga mu nalai in. Kiti mo lai hin, igam sung aboi jeh in, eiho jat sese hipoi. Ichen khompiu. U le nao ho sese jong, adei kong kai koima a chan thei. Khat pha ni khat mu le, mi lama insung ma insung ma. Ama sei e bom a. Atoh nom, nom ngen chu hi ji. Amen, khosunga, khojol a. Kin khat um le. Da di bei. Kou pana le chu mun si hai di, ti hahsa tah. Nang nan chang chang khom ni. Kisin mo lai ta he jong le. Nei gel kho sung kei uva, nei ngailut sung kei uva, kei kipana uva kipapi ding le, ka thanopna uva i thanoppi diu, ding le khonunga vang ka chan theina diuva, taona mang ding a nahung chih jiuvin, kou in lemna sei jong le, a in neipa hinan, hung kalson uva jouse na chung cheh uva. Ka kipah in, ka kipana na chung cheh uva kahin phong in, nabonchauvin salam kahin bol in ahi. Chu teng le, bol khalou jong tu min tin, i moi chu. Daju bhai duita, welcome. Chu hin. Apatna pen in, hiche hin gondoh theina ding, boldoh theina ding ahi. Mun le gam, kho le ven angai chu. Ache masa, pu ana sem, pute ho, pite ho, chuteng le insunga dinga, kapate ho, kapute ho, kapite ho, kanite ho. Amaho jouse jana kape ahi. Amahon kho ahin sem uva, tin le ana cheng khom uva, hinkho ahin man khom uva, Pathen henga ana tao uva. Tunia hi achate, atuten, hitabang khosunga hi, inchen bol theina ding, in kisah theina ding mun, in abonpi ho jouse hi tunin, amaho hi thita jongleu, jana kape soh kei in ahi. Chule abanin, in kan bol u hi, mihem tamtah in lungdong ding ahi. Thempen in seileng, Thathang toh in kipan ta ding kati lona hi lakh khat le sang som kanei. Kakibul pulon, kakiman chok pulon chu kangai. Tunin kasuhmang jal lon kapulon le, kamang in lon kamat phai, kamat khai. Kasei mang chu van le leiset sempa in, hiche insung lhasam tah hijongle vang, kataona ho kisan lou ding koi poi ti hi kamu. Katoh thei khamkham, keini pa cha bol thei khamkham chu kahin bol lhon in. Kala la kakitat ding lhon in, kisudong lhon in. Ama jong lunggim ji. Taona man lhon le, Pathen in lampi sem. Iboi lou ding ahi, sa lha thotho ding ahi. Pathen koma itao uva le, jouse bol thei ahin, jouse neipa chu ama ahin, ama chu itahsan lhon a, itao lhon a, eipeh lhon a, hichu kapa chunga kakinepna ahi. Ahile in kan phit pan le. Jom lou kho in. Ka cha teni, ka tu teni, room sunga hi pama foundation kisi. Sata ahi. Mun len kin hen lang. Tuya kipansa hen lang, in hi kisa hen le. Lunggel khat kichol lona um, um le. Room sunga lupna um. Nei le go tampi chu nei long almirah khat lupna be. Ha table khat be chu um. Go thu thei hilou. Um a chu kijop ma, kijop ma, kijop ma, hi tin kichai le ding hi. Puma, hisani. Pathen lungset jal in, sina vang jong ahi. Room thum jen ka kai vang, a angle in chi khat le ke bu su. Mun ong lai ka te jong le kimo te tu thei lou. So jong chu Pathen in het theina. Kisutu theina, chihna khat chu. Tin jo thei lou. In lui pen pa, ning pen pa, tin kitu chen ka jop thei lou. Ijakai chu Pathen a kona bou chu kamu ahi, kabol lou ahi ti chu. Pathen loupina dinga kasei lou ahi hen lang. Tunin, na katoh lou phat in kanu cha kapa cha in kavoi kamu. Asun a jan a katoh pen in lipna khat kanei thei. Ceiling kakhet lou le. Asao jin agih jin. Hatang a ning khat a, ning khat a, akim lom lim ji ta. Anu salon a chu, ola katoh sa jin aman aban lon kham. Isutu man lou. Li sese chu natong thei ka um. Ahung a chunga pang pet hung pung le. Kidel ling mu chu ba. Ale si ding lou ka kive tu min. Kitha pat kit ji. Kana toh dan ka nung ngai tu. Ka lungthim ka kipat. In a in mi li hon, sun jong um lou, jan jong um thei behseh lou. In vel ho jong mi pui pui imu ding jong ka tahsan. Kiphat lam hong chu ka um ding u. Jan 11 makhai lang ding chu ko jiu. Acha ka ga jo lou le jingkah le ban bol lou chu. Am ta um ji ji. Ko chai lou ko jing jan. Ta jong hi. Lewa kana kha. Ka chate jong dammo a, cha boina, ka cha ka tu. Choi, ampi jong sa ka vet nai le. Ngai ham ka chang ding ham ka kilom hinam ti hoi ham ka vet. Ina ong a ka toh, ti chan ka toh mun chu mang chate ham. Taona loi thupiu. Sum le pai mu kham ka mu, soma khat hihen. Ina man thei ding kham ka en tho. Mi pa hi, changa ka ba ka um pon. Ka chanu ten ka sei ngai in. Ka chapa ten ka sei ngai in. Adi dia lin ten ka sei ngai hon. Bol lou ding cha bol pu. Chi bol ding cha bol ding. Tabang chang pa ka sa. Tuni in phatchomsu kum hi. Ka ji toh in chen kan sem a pat a kum 31 chan na hi ko. Tun chanu thum ka nei in. Ni a ji nei in. Alen nu ka ji ka kompi te hin. Chapa thum ka nei in, khat a ji nei in. Ka ji dam in. Chanu hi sim ji. Kum a thom sai vangin. Kum chapang chat ka hi vangin. Chan pha ka chun ka sim teng le ka sim jo. Kum 31 in kum an na sum a chu. Vannoi. Leiset pia bol lal na ka. Hahsa pen te kim na set, dim set na mun hi ji chu. In pen ta, chate hon ko pa na dinga. Ajon pastor pan sei ta. Chen man ke la pa na, in ko kan man ham la ni ka ngai. Mi bol kha kha lou ka bol. Anu pa thilsui jong ka lou. O ma jong le kei khang a um ka lou. Kei khang masanga um kha ka he pu. Kei khang a jing. Inchenna dinga Joba ging kiti. Kahe, keini bou kahe ta. Chudungjui chun, lhagao a tah, Pathen a dinga, jui thei hi ve jongle, sangtai hon jongle, kataona hon sang lou in hung ti. Kasim, kasim, kasim jeng in. Kakhoh hi, pasal thum kana mi ni ahi. Kathang in, ajeh chu dia katahsan lou pa chu BA chai hen kati le, akichai man thei. Ahi chu nu le pa kiti mo be sen nang ka hi. Adam sese in, Pathen lungset in, Gogun hin sung le hung potdoh le BA chai le ta. Chate li ho hi. BA chai soh kei thei ding dinmun in Pathen in eikoi ta. Ani banga service mu nai, ipi ho te le, thil chom hi. Ei state Manipur sunga chu, cho tho ngai, chan in thiam lou, ami jong chu nei ngai. Ei inchen a kona chate service bon pe ding kiti chu thil hahsa tah dinmun chu. Hijongle, Pathen in eipeh lhon go ho hi, aji neilou chengse hi. Bonchan BA chai soh kei thei ding um tan so jong hi. Phattheina kachan ho lai in kasim tha ji. Hijongle, mipa tamtah hin ko kamu, kanunggel in kangaito. Tunia Pathen in bang si lom lom, bol ei ngai lou. Bol ei tai chan pa hi chan. Mi amu jong mu man lou. Atu jong mu man lou. Ti ho. Kangaito teng le. Kum 50 val bep kahi. Tu pasal ni kanei tan. Tin khang khat na dingin. Aho ho a ding mai hi jong. Kachate ni din teni a din jong. Katu teni khang dia man thei khat kabol lou thei kit. Kasum sa ni ve na lungdon um tah. Hoilanga kona kisuh a choi kibol lou an ti lou. 12 makhai dung le na kakisil cha le 12 makhai dung le kati. Kum khat val lung kagel ji. Kahin sei hung kon lou na chu. Sam number 121 chang 1. Chi ti le, ka in na hin ka in. Chi noi a hin Pathen kathangvah ding ti chu. Kasam kung kona kana tao, kana thum chu. Tunin Pathen eimusah. Avel in Pathen kathangvah na hin. Insah le, asa ka jouse het diu hin. Phat tamtah kanei lhonin, ka pastor lhonin. Keini kadam lhon jeh in Pathen in damna eipeh uva kakisah jou lhon ding jeh in ka olmo lhon poi. Eikithopi ding sopi tamtah eipeh kit. Kahahsat lhon teng le, pastor na thu lhon a. Hepa naloi ho koi mai, kahol jeng lhon. Tahsan tah a kache, kathum e. Amahon aumpoi ti kahe. Lakh khat eipeh lhon loi. 50,000 song eikithopi lhon loi. Tunin, kaloi ho, kol le vai ho, eikithopi ho hi. Ni sese hung vah loi. Ka in tundoh theina dinga thu eipe. Kol hi chi. Thupi ding se. Kahung gei jep le ti. Kanu kapa, kapu kanao, kani kagang, kapi kapu te ho masang in lungset le kanu pi. Ama hin, tulai a eiho, khosung a ngam man sung ho le interest. Interest hung chu anem pen a 5% in alai. Interest hung la a, in sah ding kiti chu la, asahna ding neilou te la chu poi. Ama hin, na thil sese kapodoh pi ding. Lhakhat a 70,000 neipeh ding. Interest ni ana lah lou diu. Sum thoina pun. Isan dia hi. Ei kithopi a. Pa khang le pu khang a kithopi jong hilou. Tabang. I ham kivahpi jong hilou. I neh kivahpi jong hilou. Na thil lum hilou se ka pu lou pu ding. Sum thoina pu lou pu. Wa dong se ka ti. Ahivang a na ka pa chan isa. Hitabang in sei thei mi chu. Ka hina, ka stage, ka dinmun a chu ka vet. Kidang ma jeng. Thil man ho jong ama mina i lah pi. Yo kala phana to. Ka ki keng na yo. Chua hi. Pathen in mai le pa tamtah i sim pin. Na nei pha le nei sa. Ahilou le golpa kum lam ko la kong kum ka nei tin thang ka nei kithopi. Ka bang nge na chu ka pass lou nai pei khan. Jong le insung mi ngam sung sung. In ka sat lou va. Pathen in ei ngailut nu, abana chu ei ngailut diu, ei kithopi diu, sopi ei pe. Jong le insunga ka cha toh, ka cha teni toh, ka ji toh, mun chunga um chate ho toh. Kilungkhat tah a, pon pan tah a, ka lungthim u ka sei khom uva, ka toh. Ka toh nau chu Pathen in phatthei eiboh. Tuni a hi ka bang hi dinmun ei chansah. Ka thangvah sim pu nei. Avel in Pathen ka thangvah nei. Hichu hin, in natohna hin, sum le pai, in tah tah in kan pi ho chu, chan chu tan. Tha le jong ka ngaisah. In khat i phet ding ngai le, a lut ijat he suh ke le. U le nao i ngailu, min chen pha jou hi jong le. Amaho chen he ding hin. Ken jong a record kikoi in. Tan tan teng le ngam sunga ka no tho a ka. In kithopi jong ni ko. Ei ngailut nau pa bang chet chu, a le le dong ka nei in. Tha le jong a ei pan hung, ei kithopi ho. Sopi ho jouse chunga kipa thu ka sei nai. Ka sei nai. Tabang tin hin bol lou thei na ding. Kolo la haosa i nei jong. Pu te ho, chi, chi, chi u le, ka pu kai pu na ki ma mi. Imu le na pe uvin. Amaho la ding nu le chun, nok le ha jong kitu in. In chen thina di chun nasatah in. Ka pet chang sung ni pangin. Tunin mi din ima hi jong le. In chen dim ka thei chun ka ding thei tan. Ka in mun in api, chepe na house ho, member a na khong ho, ka in mun te a khong ho. A um lou pet pet se lou ta. Amaho jouse ma jana ka pi. Amaho bana hung kitol le hung kitol uva. Ukai, na a, ma khut noiya. Ta ka theng so ti ding a ko. Ka pu jong damsot in tin. Ka pu masa ho, ngailutna, in mun eina chan. Tuni nampi rena. Insung na umna theina chunga hin. Ka jol a haosa khat hina in. Thilpeh ka pe nom lhonin le. Ka gaothu a i tilkhou. Pastor pa hin. Mihem hin ijat in he kisei jongle. Lamkai khat. Mopohna nei khat. Asei a, eikom pi teng le. Imu sasa jong chu. Igeldoh thei lou. Igeldoh thei jeh a. Ihat mo mo jong chu. Isem pha kit jeh a. Kihatdoh thei kit ji ahi jeh in. Pathen thu a eitilkhou u, kin loupi tah a eibolpeh u. U Pastor pa chunga kipa thu kasei in. Oinu toh thil neocha cha kape nom lou in, tulai, kol pai lou hung kai. Amasapen in, pu in. Hung khat hung lahpeh in lang, khat hung lahpeh. Tengle ka u, Pastor pa in ti ka pan. Tathang koma houlim in kati le. Nom, nom, nom. Sei dia het mang lou lou hin tin. Kei sei a kapan a mong le ngai a pang le. Sei nom tamtah um in. Tam sei ong la ta chum ti. Kageldoh cheng cheng. Kahimse hi. Kaseina lah thupi pen chu Pathen kathangvah e. Kabang chan pha ipi ngai Pathen ahi. Ama thangvahna kape masa in lang. Abana kahoulimna ho chu mihem kahin. Seichan kin lou min tin. Kipa thu kiti ho min pha pana le pha lou nom mo nasa kei chi hi chu. Chu ding le ka nau hin, pa thu sei te hin. Sei ding le, wana hin khop te tan tin. Ka houlimna hi chan thei tan ti, ka sei kit lou ma le, Pathen le mipi ho, u le nao tan ding ai ka le, chan thei tan ti. Insung mi houlim nom nalai jeng mo. Insung mi a kona houlimna chu kisah jeng u hitin, tun abanin village authority ho houlim dingin kahin kouvin ahi. Phat pha eipeh uva. Masapen in Pathen thangvah uvin. Tuni hiche lai mun a kin thupi tah a, in gong a, in bol doh a, Pu Hamlal chunga kipa thu kasei. Adeh in kei hiche mun a ding thei a Pathen in damna eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Kum 30 masang vel a inchen in ho chu iga vet na ahi. Thing nga kisa, thing a kipu a pu, thing hon, ho chu in nom pen a ana kinei ahi. 1995, Milong hon in bulu jou a kona hi, in sah dan hi ahung kikhel, ahung kikhel. Tuni hin i vetna ahile, tamjo hi, pakka building ahung hing gam tai. Inchen ho hi vetna ahile, kitai um in, kipa um in, in phatah tah, design hoi tah tah, in sadoh, in sadoh jeng uvin. Tunin jong, hitobang, hilai in mun a hin, phat don sot behseh lou le, hiche in hung kibon pat nau toh la, gel in le, tampi jong sulut lou ahi. Asun ajan a toh uva, hetman lou kah a, tum an tum lou a, tunia i lut thei u, uva, loupi kasah in. Adeh in, Pu Haolal ahin, ama insung chunga jong, village authority thalheng in kipa thu sei uvin chule, Hitabang in ho jeh hin khosung jong achung hoi uvin chule, ipi ham, committee te a dingin jong, authority ho a dingin jong, hitia a um in, kithahat pi um lheh jeng ahi. Hitabang in jong, in neipun jong hin seisoh kei tai. Ijakai chu Pathen a kon ahi ti pa chu ahin sei le. Hitabang insung Pathen ging, Pathen ja. In che di si ma. In hoi tah tah ho i tun doh nau. Che ho jouse Pathen loupina chang hen lang. Chuteng le, hiche a kon chun, eiho abana, in che khantou kiti ho. Hin ho chu hotel lung hi hen lang, ahilou mi in lung le, ngang ngam lou, ahilou ahile, kiti ho bang chu kitang kisa ji ahi. Tua vang hi le, hiche khantou ho chu in pha soh kei ahi te in. Masang laiya, in ho a chu ahile, tua, eiho, latrine ho bang, in neilou hin tua vang hi, khantou le dungjuiya, chu ho jouse jong, a in mun cha, kivaipohna dungjuiya, in le se dungjuiya, attached bathroom, ahilou, ahile chu ho jouse jong hi, abana hin kibol soh kei, in nei soh kei ding. Dammo le phuting ma jong, tabang. Attached bathroom ho hi, eima room a kona jong, tabang chu. Pai thei a, kijon jeng thei, tabang facilities chu. Insung kei chu, in jouse jong hi, abana hin kibol ma. In athah hin sa di ho jong. Mobile dunga jong, YouTube dunga jong, design jong, ipi jong, um soh kei in, chu jouse jong hi, ipi ve ma cha ko na hi, eiho jong, ithil apha, khan tam theina ding, health a dinga jong, phachom ti ho jouse jong hi, isim uva, ilah be uva, in chen khantouna dinga hi, ingaito soh kei diu ti chu, tua seidoh hen lang, kipa um teng e jin, tuni tabang in hoitah lut theina. Ichan uva, in bol uva, chule in neite a kona jong, kona a kona jong, in thupi tah, eiho mi hijat pi hi, in kou khom uva, hitabang mi vun lutna, kin loupi tah hin bol a, eiho jouse hin kouna chu, avel in ama chu kipa thu kasei in chule, authority in jong, kakipanau vetsahna in pon khat ka sim pi nom in, in nei pu, pu hong lang hung hen lang, chu kasei. Phat chan chu tang ki. Tun program aban cha lou hitin, tua hi houlimna phat ahi in ti dan chu aban i jot diu ahin, ka u Lalboi pute ho dol hen lang, Thathang pute dol hen lang, teng le mite, gangte, pute ho hen lang, ui jong le, houlimna mang nom chan in tua hi, chomcha cha phat hin la uva, houlimna i man ding uvin, temna kahin nei jun ahi. Tuhin hiche phat chu hong hite. Din lou jeh jong aumpon, din jeh jong aumpon. Kati ni chu. Sa tam jong. Kati ni chu jan. Hitabang nikho le phat ho. Kithei nalai a, tun a dam boi te, kol cha hitabang bol, hitabang mun ho a, houlim thei nai dinga Pathen in phat eipeh pa Pathen masang kathangvah in ahi. Pathen lungset jal in ti ho hi kangaito le. Tulai khang le, tulai khang ho le tun, ahoulim son sei tauvin. Ti ho kikhel dan dan kagel le. Ineo lai in, thinglhang a kicheng in. In chu kisa a, in chu kisa ding ahile. Kho itobang hoi am, thingkung itobang hoi am. Thing cha jong, koi ko, cha lou lou lai, cha lou lou hi lai. Khom chu hoi, thing itobang hoi am, thing na hol, hol, hol ta le khom chu khom a. Hol ta khu pa te hol hin gon uva. Asui ji va to, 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 jeng va tu pa te le, ahin gon le. Pa ka ni ji lut ki, a ji lut jou pa te ni sem, sem va le. An san sa te ni sa to ki. Asa to ni le thing an sa to pa le. Isunga nu le pa te kou khom un. In lutna bol uvin. Iche khom pa pa chun. Iti ham. Thingna, iti ka lou khom uvin. Iche na koi uvin. Thing le, amaho chun. Ju ne uvin ti, ko na mang uvin. In ju thensoina. Amaho Pathen lou ne in. Minin an thenso. Ti kava ngai, kava sei chu, tulai khang a phat kikhel dan dan kagel lai le. Tulai a hi chan le kikhel tam. Ti chu chu, mu pha kimu pha talou. Tu pa te chen dan lo. Kisei pha talou. Tulai chu ahoi dan, aphat dan, tulai jat jat chu. Kasei jou lou kichen nang le, 95 dunga chu, 1995 dunga chu. In jong hi, hi ka sin, hi la phat chu kiti. Gamla lou vangin, in jong um behseh lou. Ta teng le ikum lam, ikum tun, tin a eng a san, a kang, a gong, iti, iti, khat cha um le lai. Hiche hin ahin, tun vang Pathen lungset in, eiho jouse kin, tu masang chun, kau mi nei le, ayen. Khat ve jong chu, thing a te ka kitam bol kati le. Ka vei si lu te ka che ka bol thei poi, ti jin ka um. Khat ka che as, ka bol nem sa ta chu, ka mai to ve, kati. Kati ni se. Van a ma ka ko ro tin lai le ka he i ta, ka ton. Pathen lungset jal hi tuang in ho. Tulai ni jong ngai tan, i ba jouse ngai tan. Tulai in thi kilo, sel ka in thu ni chu te le. Tulai, tu ko ma che le bu ni ka na he. Ale, ale, lo ni ni. E su mo ya la wa che le ki bo le te ki bo. Ale ni sa ta ma sa wa te ki bo ni as. Ti mama ye nge. Ahivang a kei Pathen lungset jal a tong ni ko le phat ho mu uva. Amu uva. Ni sung kikou khom, kikou khom uva. Tuni a hi pa ka jo nau chunga. Kipa thu sei thei a. Hinkho kanei chu kagel le. Amaho ni sa thu pi pi lou chu ana tai. Tuna kipa na hi. Kipa masa le in. Ahan uvin. Ina kilungto uvin, katute hi, katum sei ti ma bangin katute hi. Tungdui a, khamcheh a, kangaito a natong te hi. Natong ho hi ka boi de te hi, jan 12 ka imu lou, natong. Tum khat jong kito lou hi, ana kito, kito lou, jing a kito lou. Ato gel dan le, akhohsah dan ho, sai. Kakipapi lheh jengin, eiho jouse, Pathen lungset jal in, Pastor pa jong, Jesu tan, tan. Pathen loupina jal a, kum dam ma mu uva, nikho le phat lou, kum sang le kum som le kum kimu kit ta cha, kum ka se ta, hitabang in jong, hi kakipapi lheh jengin, Cha jong, i jong leng kakipapi a chu, kipa mama jeng Pathen in. Phat ho jouse avaihom a, kan va bol jou jong ahi. Kipa thu, chan a chan nga seng pi, ya chu kahung ding ahi. Hichun, aman isei jong, isei le sei sei jeng jong. Kipa um behseh jeng e. Ahilou, Pathen in panpina, ta ini hin, hitabang phat ho ajouvin, ajouvin. Cheng thei ding hitabang chu ho, muson a nei nau chunga. Kei jong, apute hina ti, ima hi jong, kakipah behseh jeng e, Pathen kathangvah na jal a chu, ichan a kahung hou ding tin. Sei ding jong, tampi man jong le, chan a chan kaga sei ding chan chu hin tin. Sei khel teng le, sei ding a lom tamtah jong kasei lou, kasei lou. Tun tin teng le, kasei ding jong, tamtah jong tampi kasei lou ding. Nong te ka han ko kan bol a ka sei. Thil thil tam pen ngai le, hichan chu, ka man tan te. Injo a Pathen vahchoina eisah piu chu. Sopi u le nao ton koi tabang khat chun, koi cha koi, koi mo hoi a tia hi, na boi mai thei. Kei dinga hi ka monu hi, ti chu neo khat ka sei hi. Ipi jong le, amasapen tah in, hitabang phat hoi, phat kipa um tah, nilen pha eipeu, amasapen in, Pathen thangvah sangpen, thangvah kahin pe e. Chuteng le, ngailut um tah le, ja um tah, tuna kin athupi pen tah, kin eibolpeh, Pastor pa, Minister pa, chuteng le tohkhompi houbung lamkai ho ahin, Kajor haosapu ahin, khosung mi ho, insah inlhang hijongle, tuna ngailut jal a hung kalsong ho jouse, thathang apu khat hinan keiman jong nabonchau chunga ngailutna salam kahin pesuh kei uve. Seiding atamjo ti dam, akhoh ama jouse chu asei masan ahin seisuh kei tauvin. Ken jong seiding a kakoi ho jouse jong, Pastor pun ahin seitan, haosapun ahin seidoh tan, pute na kona, chuteng le inni pa ahin jong lam khat chun seidoh tan e. Iti jongle, tuni hi kipa nikho ahin, program chu kimo thim tai kilom in. Hijongle, chomcha kaga seinom in. Tuni hin ken seiding dang kanei pon. Seinom lheh jongle seiding dang hi kaseinom pon ahi. Hichu, tunia hi kichapang pachatna hipon tin, pachatna thu tilou hi thil dang kaseinom pon ahi. Gasei ding chun, Lhagao lam hijongle, tahsa lam hijongle, inchen lampang hijongle, Lhagao lam hijongle, hiti chun kasopi teni, thathang nu le pa ahin, chuteng le katute ho ahin, hiche insung hi kana vet tou jing jing khat chu ahi. Lhagao lam hen lang, tahsa lam inchen hijongle, kei apu hi, ijakai hin eikhel gam tau. Hia hi tuna hi, Lhagao lam thudoh lam hei ti ding, lakha ti ding, tahsa lam inchen a jong hei ti ding, lakha ti ding, ti jong hi kasei ngam tapon ahi. Hichun ipi jongle, iphat lam umin, hijongle, jan nilhah chun, Thathang nu hin, jan hi jingkah lam chu che hi, hot hin bol in, e o, tuni hin, in lut kin maicham khat hi sem ding, bol ding kati uvin. Nung soh kei ding ve ti hi, hon kol hin bol in. Ahile, hiche masang lang hi mai, khatvei, kholai lenga kahung. Khatvei kholai a kahung a chun la, ipi a, chatui tam keuvin, jingkah khat nilhah khat touvin jong, Pastor pa, kou lamkai ho ahiloule, tu katu kave, insah inlhang pet khat toh, lamkai then in kibol tante nati u lou ham o. Henge tia chu ana kigel lai tou nan. En kakihou som kit uva ahile, hiti hin an konga kibol hen lang hile, ante hoi inte ti khat hi kagel uvin. Hia hi an konga kabol diu tahi, o hia chu nung teitei diu ahi ti khat ahin sei. Ahile kei hin kadai jin. Kei jong hi tu kah hi kakisuhmo thimna khat um in katahsan ahi. Ahile, hoinu, vampa chu seile, naselgu sum chu aum jeh a chu, chatui tama kibol hen lang hile, jou tengle, Ei le jong kigoi pon na ti u bou in te na, ka ga ti. Hello, hello, he, o, chi chu nai sai lou, hoi ja vang ati. Ei ka ga dai. Iti ti ei bou le. Kihol khom a, sopi nao bengkai ka kou khom khom a, gon ding kiti e ti kahin sei ni. Hia chun, kong, le lam khat a chun, pha jong kasa in, amaho lunggel a jong hi. Themkhat, agih deu jep, ahoi jep, apha jep, loupi jep, ma hi agel uva, agon ahi ding chu kahe. Hijeh hin kipapi um kasa lheh jengin. Ahi e. Hichun, tuni hin, kei jong, kakipapi lheh jengin, kakithangvahpi lheh jengin ahi. La sei kit ing katin, kei a dingin, kakisei hen lang le. Kasopi jong kiti dan tin, family jong kiti dan tin. Tute hi group nga aum u, group nga ga kisei hen. Bungmol a group khat aumin, Kaithelman a khun group thum achengin. Hilai Haipiman hin group khat aum uvin ahi. Hiche lai hi, tuna hi, kachapang pa chan ahipon. Katute insung hi group A a kakot. Hichu seniority dungjui, ahilou le khankhoto a chu isei a ahile. Thathangnu hi, alen a pat hin patsuh a ahile, ama hi ali channa ahi. Ahivanga chu inchen lam thudol a hi, akipunkhom dan le unity hina pau hi, kavetna ahile, copy thei tah a kamu jeh a chu amaho hi, kalou lam hijongle amaho hi number one a kakoi, A class a, A group a kakoi. Adang ho chu katute ho, adang ho chu nahsah ma kakoi katina ahi. Hichun adang group la hin la Kaithelman a hi, katute khat jong hin, hitabang in khat hi, ningkum lang chu ahin gong uve. Ama hin, amaho vang hin, ol ol a hi, atoh, abol, atham ahi. Amaho, insah, ingon jong hi, ipi ham, hop thum a, hop khat val jep, tabang uva, achai jep ta. Akeh khat lhing jep, lou jep hi, anei nalai uvin, amaho jong, phat khat teng le hin, loupi tah a ahin jo uva, hoitah a ahin chai diu hin, kakinem in ahi. Hichun, Thathangte hi, amahon ahile, ningkum Christmas masang ima chu, foundation ana chai tale kilou. Apat pa chu, ningkum ma chu hung kipan. Ahile, hiche atoh pat mong mong hi, regular tah a ahin toh pat mong mong hi, ahile. January ham khat chu hile kilou. Ahile, ingaito ahile. Lha thum lha li kai sunga in hibang se sohpi hi ahin chai lou jeng pau jong hi. Agunchu nau le, unity hina pau, akipunkhom dan u. Tute ho jong, alen aneo tha je khom uva. Akithokhom thei dan uva, dan pau hi, ivet na ingaito ahile, kidang tah ahi. Koi koi po insung a tabang um behseh ding katahsan be pon ahi. Hichun agunchu na pa hi tunin akitahlang in, kateng le, la nung la jep kit leng. Kum 10 ijat ham masanga ti dia chu, Thathang pa nu le pa ding hi, cycle a ana lamkha ji ko. Cycle khat ahin tol na in, anunga, aloinu atouvin. Tangla kholai leng ahung ji. Thing jong somi la a ni. Jan khang jan lo hijongle hiti chun. Min order abol a le, chu chu cycle a hi, i te kan ham. KB jan ham khat cheng ho bo den numa, le le la ha, so na to la kai thil ma nunga ha, atha le le ji. Tom ngai na nei dan chu kati. Atha dan le apon to, apot tho dan chu kasei. Ahile, ive na ahile, icha ko la chun, chate, in che lou che ran simin, chate en kho kha to ni. Genthei tah in, tasetna nei lel in, hiti chun in chen lou chen in ahin sem doh peh lhon in ahile. Hiche aban kit a chu ipi ti kitam teng hesoh kei uvin, hiche masanga Ani kisa masa khun, khun long in pa jong chu. Chu lai khat le ka hung ji. Chi sa lai ye ngang chu vet na ai le. Jingkah matah a thingnang uva akipan jiu ta. Pa cho uva. Cha jong don man lou ve ko, ko ma he la na to. Jan nang le, lo an si ta. 11, 12 nang te ching na to. Chan gei a kitop set dan dan hi, kidang tah ahi. Ahile, hiti chun, hiche in jong chu, thei tah in song doh. Ahile, Pathen phattheiboh jong achang u. Chuteng le, hiche in sunga, inu, ipiu jong, chan gei in, damsel ahung nalai. Chuteng le, ijong jong, asei masa, asei soh kei tauvin, adeh den, kasopi nu jong ga kisei ta. Tadang pa jong Pathen ahe in, Pathen sung in hinkho thengtah dihchet a amang in. Chate hinkho pha in. Hiti chun, inchen lou theng ahin sem in. Tute ho jong hi, chin thengtah, chapang asoh uvin. Hibang chu alam khat a chu sei ding le chun, Service bol, government service, 50, 60, 70, 80, 1 lakh sang jong aum poi. Ahivang kham kham in. Chapang ho, tute ho sei ngai dan dan, jon pan sei ma bang a chun, athu asei ngai in. Hiti chun, thasetna nei le, natoh thei jong le. Chuteng le, tu jong gam pa ma jong, hiti chun, alo kham kham lou in, hiti chun. Na ahin tong in, sum ahin hol uvin. In langa Thathangte pa cha, nu cho a pangkin ahin pan ana uvin. Hoiya lah thei ham, hoiya hol thei ham ti chu. Hiche in tundoh ding ahi. Lunggel idea ahi. Ja, ja, ahin nei. Tuna hitabang in loupi tah ahi, ahin tundoh pau. Hina ahile. Kipapi um thei jing e. Kipapi lou thei poi, pachat lou thei poi nahi. Chuteng le. Ka sopinu jong, Thathang nu jong ga kisei hen man le. Hiche insunga hi. Hitin ga kisei le, jo le, insung mite hon, ana nuisat khau. Thathang nu jong hi, hiche insunga hung chen hi, avang phat dan dan hi. Tama hi, Kaithem ma, na hoi lam phat hi, ana ji nei hen man le. Tuchan gei jong hi, amu pha nai sai lou. Lekha them jong, aching athem jong ahi poi. Hiche insunga hung lut na ahile, tua kasei ma, Thathang pa hi, thoh nei, mi fel tah, Pathen hetah ahi, hi ahi. Ama imacha hilou, nu jong hi, tua hi, idea jong, soh phalou. Iti ham khat chu kajoh ahile, ijat profit kamu thei dem. Ahilou inchen, khosa sitna chate khankho ding gel na, ipi a chu, iti lam lou la sum le pai kihol lam, iti manchah lam ti hi, alunggel hi, ken jong kasoh pha, lam be gel. Hia hi, choi ve na hile. Ipu ipa teu pao cham tu le. Numei le bal ke hi, kathah thah na, ti tham. Achu chu na, ti bang ahi. Ama jong hi. Nei phalai a kachu thah jin, kipa um thei jing. Hin, Thathang pa di di, hitabang hi. Mi jeng ngai tah, Pathen he, chuteng le. Kasei dinga, jong chu, hesoh kei, houbung mite hon, insung, khosung mite hon, hesoh kei ding. Tuna, kave na ahile, achan, keyboard ame, aman guitar apat. Hiti ho ive na ahile, koi po po insunga hitabang, lehse. Tuna hitabang a. Houbung sunga jong hitabang a, houbung mite, houbung a jong, simthei um tah ahi diu jong hi, katahsan hi. Thathang pa jong hi, ja kasei ma banga chu, hitabang mi hi, ana hi kah hi. Hiche insunga Thathang te ho ucha ding seh hilou. Hiche insung mi a dinga jong hi. Mi mantam tah, mi manlu tah ahi ti hi. Hitabang sopi phatah, lunggel nei tah, idea hoi tah nei tah. Inei thei hi, insung mite ho, Thathang te ho, katute ho jong. Mi vangphatah mi uve ti hi kasei nom. Nangho ding seh jong hipon, kei a dinga jong mi phachom tah ahi. Ajeh chu, kei jong hi, kaboina teng, kahahsatna teng, kalungdon ni teng le, ama koma hi kalunggel le, atamjo hi, kalhuh. Aman idea abang le hin pe, oi, tin gel leu, hitin hin bol le, hoi lou dai mo, ti kahin sei a, kiking lou jeng. Hichun, Tuna hitabang minu mipa lolhing tah, teng chate jong, seingai, tua nung chate hoitah tah inei khah jal in, kanei khah jal in, kei jong vangpha kakisan, tute jong vangpha kasan, hichun, kaban teng jong le, isang na hi, tuna, kakisei be kit le, hon tola da khet khet pan pai hi kiti bang a. Tuna hi hitin, toh molso um thei ding tia. Tha le nung, sum le pai, lungthim lunggel ngaito, nan ne, nan nei pa, thei ta, tahsa ta, nan jo pau hi, nan bol thu pau hi. Kipah lou ti kipon hi. Hichun amabana jong, isang a hi, tute ho a ding hen lang, asinglai ho a ding hen lang, inchen khosa hijongle, lhagao lam hijongle, tahsa lam hijongle, isang a hi, akhantou ding jong hi, kakinem hi. Hichun tute, insung, adang le pang damsel un lang, tute ho jouse jong damsel un lang, kaban hinkho a, isang a hoi jo na ko. Sum le pai neocha sim che, ijakai a Pathen in, Pathen in boh sum te ta ti hi. Program chu chomcha conduct pan ti jong. Ino jong le. Neo khat chu, neo khat le chu. Chom mang ta. Sei lou in kanom ja, chan chu, kisei thei ni jong le. Pachatna chu dol a chu. Themkhat neokhat kahin sei hin tin. Sei khel, avat apa ama le, Pakai min in ngaidam u tin, isei kha ho, kipachat tona ho, thilpha in gel cheh u tin, Pathen phatthei boh peh tahen ti chu. Kasei na chan chu hin tin, tunin, hiche in thah, isah nau, isah chai nau, in lut, in kot hon nau, toh kilhon ahin. Keiho jong, ipute ho jong, kasam phalou tah hijongle, vet kham hijongle, tunin keiho jong, kipapi nau toh kilhon ahin. Ipu ipa teuvin, ju pemo, va pemo, atiu tobang hen. Bel khat hi, bel khat hi kan soi uvin, hiche hi. Koi anan choi nan na hin choi nan. Athang na pang no no. Tiga pe um te. Kichai teng le, kichai teng kan te. Join sama na. Amen. Amasapen in tabang pha phai ti va Pa Pathen thangvah in lang. Tuni a hi kei le Pa Thangvin a nu lam kahi ahin. Tuni a hi nu lam ho, adang ho hi, keini hi aneo lam thei ho le, alen ho sese mun chom cheh a mu le. Tuni hi kum dang, dang banga, tao le tu lou le, tuni a hi kipah tah a nu lam sese hi hung diu ahi, kahung khom diu ahi, tao le tu jin, tute ho hi, Guwahati lang, Shillong lang a um soh kei u le. Koi le cha, tuni a hi, hi tu lou hi jeh chun, nu lam sese kigom a, ka nu lam teni u dinga hi thil kahin bol u ahin, ngailutna jal a chu thil kahin bol u ahi jongle, hiche masanga chun, hitabang in hoitah le nomtah hin sa doh a, ijakai hin goma kapa ahi. Mipa hi Pathen henga, Pathen a kingai a, Pathen a kingai a ahile, alampi hi alungin, hiche kapa chu, kapa chu kasei in, chuban in jong, keini jong kapa hi tuni pon, ama, ijakai ama phatna a thil bol doh ahi jeh chun, kapa hi pon kasei nom in, kapa jong hung din doh in, keini pon kasei nom in, mo pa. Abanin, nu lam sese kahung kigop uva, ngailutna jal a, nu lam teni tah a, hiche kahin bol u ahi. Come on, no, boss. Chu, hina kahung, Ajeh chu amun hi akikhel pon. Ahivanga chu a insah hi hoilang langa anung lang, hoilang ham lang hita ani tole ding le, sega toh thingthil le, thingthil hi kikhen kal ko hi te. Kei hi bol a. Mut chu ta, kol ko ta, sopi ahi in. Hiche hin, tunin jong namite ho sese hin ko ka hile. Ka kipa thei hi ajeh un. Tun vang sega toh thingthil hi tun aponte ti chu. Ka ko doh lou kei je. Hethei lou in akisa toh ata. Hiche hin ka kipa pi hi ajeh un. Namite hon jong ka kipana jal uvin, bel khat hi kan ngai kong uvin. Hin choi in, hin choi in ko. Ni chong ba hin choi in, te nang mun phat phat le. Ni la ko lo choi ken jong kong sa le ka te, ni la ko ni la ngai u ki ni ta. Ni pa u be. Ni hin, ni ko hin, nang te ho, ni te ho in lo ta.